Kua roa mātou e kōrero ana mō tētahi kaupapa pēnei. You know, kāre e nawhe ngā mātanga reo, ngā kaitieki reo i tēnei ao, i te ao pūoro. Ko te hiahia matua kia puta um, ēnei kaitieki reo, kia whai wheako, ā, kia tīmata hoki rātou ki te āta, āta whakaaro ki te ao puoro, ā, ki te tito waiata, ki te āwhina i ngā kaiwaiata, nā te mea he pūkenga anō tēnei. Ehara i te mea mēnā he kōrero Māori koe, he kaitito pai koe. He pūkenga rerekē rawa atu tēnei, te tito waiata.